Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Туннэ иворъёсын сюжетамы. Удмурт Элькунлэсь «Единая Россия» партилэн Генеральной советаз кык адями пыртэмын. Партилы выль кивалтӥсь, вылӥ но Генеральной советъёсаз ёзчиос быръемын та нуналъёсы ортчем съездын. Пӧйшуръёс адямилэсь кышкатэк улӥзы, мар луоз азьланяз, тодмо ӧвӧл. Элькун кивалтэт пуктэмъя, утьыса возиськись нюлэсъёслэн быдӟалазы кулэсмытэмын. Маин со герӟаськемын? Глазкарысь пединститут туэ выль группа люканы малпало. Егитъёслэн дипломазы кык ӧнер пусъемын луоз: воспитатель но удмурт кыл, литература тодметъёсъя дышетӥсь. Удмурт Элькунлэсь «Единая Россия» партилэн Генеральной советаз кык адями пыртэмын. Со Кун Думаысь депутат Андрей Исаев но Алнаш ёросысь депутатъёслэн кенешсылэн тӧроез Виктор Бобров. Партилы выль кивалтӥсь, вылӥ но Генеральной советъёсаз выль ёзчиос быръемын та нуналъёсы ортчем съездын. Партилэн 16-тӥ съездезлэн ужаз Удмуртиысь но делегация пыриськиз. Ӧтчамын вить ар ӵоже ужамлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Кызьы пусъемын вал, та дыр ӵоже партия йыг-йыг пыд йылаз султӥз. Пӧртэм проектъёс улсын быдэстэм ужъёс калыклэсь осконзэ будэтӥзы. Со оскон сётэ азьланяз ортчоно быръёнъёсын но. Туэ ини Кун Кенеше депутатъёсты быръёнъёс ортчозы. Солы рос-прос дасяськоно, праймериз ортчытоно. Али ик ини выль ужъёс, выль ӵектосъёс борды басьтӥськоно. Пусйыны кулэ, партия ужзэ паськытатыны чакла. Выльёс пӧлын благоустройство. Татын дугдыны уг яра, кулэ азьлань ещё мыныны, большегес ещё ужаны кулэ. Соин ик туннэ верамын вал, что кутэмын луозы выль проектъёс, кудъёсызъя ужалозы и регионъёс, шуом, и гуртысь калыкъёс, каръёсысь. Элькун кивалтэтын моногородъёсты азинтон ужпум эскеремын. Кенешонэ видеогерӟет амалэн пыриськиз Россиысь моногородъёсты азинтонъя фондлэн ёзчиез Ирина Макеева. Та вакытэ фонд 319 моногородъёсын ужа. Соос пӧлын шаерысьтымы куинь каръёс: Сарапул, Воткинск но Глазов. Удмуртиысь моногородъёс 1-тӥ южтолэзёзь азинскон программаоссэс дасялозы. Али со бордын уж мынэ. Котькудӥз ик кар инвестициосты кыскон понна аслыз тупась ӵектосъёс дася. Кылсярысь, Сарапуллэн программаез сӥземын вылӥ технологиосын ужась покчи но шор ужбергатонэз но туризмъя «Камский берег» кластерез азинтонлы. Инвестпроектъёслэн огъя лыдзы 31, соос пӧлын сӥльлэсь сиёнъёс поттонъя предприятие лэсьтон. Ӵектосъёс луонлык сётозы 2 миллиард манетлэсь ятыр инвестициос кыскыны но 2000 пала выль ужан интыос кылдытыны. Ваньмыз со шуг-секытъёслэсь утиськыны юрттоз, 2020-тӥ арын гособоронзаказ кулэсмиз ке. Удмуртилы Россия кивалтэт егитъёслы улон инты басьтыны 11 миллион манет висъяз. Уксё сётӥське «Жилище» федерал программа улсын чаклам ужъёсты быдэстыны. Коньдон софинансирование амалэн висъяське. Федерал бюджетысь уксё вӧзы элькунысь ватсаськоз на. «Жилище» федерал программа чакламын егит семьяослы улон интызэс умоятыны, корка лэсьтыны но выльзэ басьтыны юрттон вылысь. Егит семьялэн пиналъёсыз ӧвӧл на ке, басьтыны чаклам интылэн дунызлэсь 30 процентэз висъяське, нош нылпиё егит семьяослы коркалэн яке квартиралэн дунызлэсь 35 процентэз сётӥське. Кылем арын элькунамы федерал бюджетысь сомында ик 11 миллион манет висъямын вал. Удмуртия горд сюресъёсты тупатъян-выльдонлы но федерал бюджетысь коньдон басьтоз 500 миллион манетлэсь ятыр. Россия кивалтэт та ужъёслы огъя 8 миллиард манетлэсь трос уксё висъяз. Со 54 улосъёс куспын люкылэмын. Миым элькунысь сюрес фондэ 8 миллиард манет пала коньдон люкаськиз. Со уксёен 78 иськем сюресъёс тупатъямын но 100 иськемлэсь ятырез выльдэмын вал. Лэсьтэмын 55 иськем гурт сюресъёс, палэнэ кельтэмын ӧвӧл пичи гуртъёс но. Тулыс но сӥзьыл гуртъёсы вуон шугъяськонъёсын герӟаськемын ке вал, табере мынон-ветлон каньыл луиз. Койыкъёс, лудкечъёс, вучайёс но мукет пӧйшуръёс адямиослэсь кышкатэк улӥзы, мар луоз азьланяз, тодмо ӧвӧл. Заказникъёсын герӟаськем сыӵе вераськонъёс вӧлмемын Маля гуртын. Элькун кивалтэт пуктэмъя, нимысьтыз утьыса возиськись нюлэсъёслэсь быдӟалазэс оглом 150 000 гектарлы кулэсмытӥзы. Озьыен, заказникысь поттэм нюлэсъёсты табере кораны луэ. Маин герӟаськемын таӵе воштӥськонъёс, тодӥз Анастасия Тутаева. Та пужымъёс бордысен Пестеринской заказник кутске, 8 иськемлы палэнын Салинской. Заказникъёсы Красногорск но Эгра ёросъёсысь нюлэсъёс пыро. Салинский заказник, со вообще комплексный заказник вал. Но азьло татчы бобыръёсты пыртэмын вал, нырысь ик сэре луиз со комплексный, нырысь ик бобро луиз со вал, а сэре луиз комплексный. Ну, кин улэ, со ик улэ отын али. Заказникъёсты 1960-80-тӥ аръёсы пӧйшуръёсты утён но будэтон понна кылдытыны кутскизы. Оглом элькунмыя соос 300 сюрс гектарлэсь уно вал. Озьы ке но та дырозь заказникъёс тодосчиосын пыр-поч ӧй вал эскеремын. Ужъёсты мытӥзы али, йылпумъянъёс возьмато: йӧтскылымтэ нюлэсъёсын пӧйшуръёс трос луэмын. Соин ик вань заказникъёсты оглом 151 сюрс гектарлы кулэсмытыны чакламын вал. Эгра ёросысь Салинской заказник ог сюрс гектарлы пичигес луиз. УЖД раньше граница была. Сейчас граница вот только тёмное пятно, где перенесено оно сюда, Игринское лесничество, Салинский заказник. Это всё на основании постановления правительства Удмуртской Республики от 29 апреля 16-го года номер 179. Чапак со бордысен ик калык пӧлын куашетон вӧлмыны кутскиз. Утиськись нюлэсъёсысь писпуосты корало шуыса. Но сыӵе кылъёслы пумит асьсэос нюлэсчиос. Точно верасько, что Салинской заказникын нокин но уг кораськы. Если кораськизы ке, может быть, азьло кораськизы вал, что именно что лэсьтэмын вал, кызьы шуо милям, рубки ухода. То есть отын корало вал куасьмем кызъёсты, куасьмем кыӵе ке кырыж, кытысь, кудъёсты мешать то вудны, ну, умой сиклы. Вот в чём. Но али Игринское лесничествоын сыӵе ужъёс уг мынӥськы. Писпуосты коран ужъёс мыно Красногорск ёросын, но ваньмыз катъёсъя, шуо ӧнерчиос. Вот это Салинский заказник, который граничит с Игринским районом. И наши квартала отмечены зелёной частью. Лес вывозят сейчас с кварталов Красногорского района. Квартала находятся не в заказнике, и никаких лесных законодательств не нарушается. Катъёс сярысь вераськонэз азьланьтыса, верано на эшшо одӥг ужпум сярысь. Кылем дауре висъям заказникъёслэн гожъёсыз рос-прос пуктэмын ӧй вал. Солы луыса туннэ нуналозь заказникъёсты вань куронъёсъя кадастр планэ но пыртыны уг луы вал. Все эти 11 заказников, они, да, они узаконены постановлением правительства Удмуртской Республики, но в соответствии с законом и с теми требованиями на них не было проведено комплексного обследования. Не было. Не было сделано земельного дела, поэтому они не были на учёте в кадастре. Тодосчиослэн эскеронъёссы но заказникъёслэсь интыяськемзы меӵак возьматэм бере, огъя комплексной заказникъёс лэсьтыны чакламын. Отын табере пӧйшуръёсты сяна писпуосты но бырон калэ вуэм будосъёсты утьыны чакламын. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь эколого-биологической центр нюлэслы сӥзем олимпиада ортчытӥз. Отчы пыриськизы шаерысьтымы 21 ёросъёсысь но вить каръёсысь бадӟым классъёсын дышетскисьёс. Туннэ олимпиадалэн элькун люкетэзлэн ёрос вожвылъяськонъёсаз вормем 90 пиналъёс люкаськылӥзы. Таӵе олимпиада арлы быдэ ортче, туэ 22-тӥ ползэ ини. Пиналъёслы нюлэсэз гажан, инкуазь узырлыкез утён мылкыд пыӵатон вылысь со радъяське. Со сяна, нылпиосты компьютеръёс бордысь улэп инкуазе кыскон вылысь. Чакланъёсъя, олимпиадае уноез пыриськемъёс азьпал улонзэс нюлэс возёсэн герӟало. Александр Рябин вождэс эн вал олимпиадалэсь ёрос люкетсэ капчиен быдэстӥз, нош кыкетӥ турез секытгес йӧтӥз. Пияш ачиз Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртын улэ. Нюлэс солэн улоназ бадӟым инты басьтэ. Со мыным отын йӧтэ. Мынам берам, эй, бакча берам но асам ошмес кошке, отын вань нюлэс порма, песятай садэ вань, песятае мерттӥз улмопу сад но кызъёслэсь мерттэм посадкаез солэн вань. Удмурт кылэз тодӥсь воспитательёслы кулэяськон йылэ. Котькудаз сямен садъёсын йӧскалык компонент пыртэмын. Анай кылэз, сое дышетон амалъёсты рос-прос тодӥсь визьнодасьёс уг тырмо. Солы луыса ик Глазкарысь пединститутын туэ выль группа люканы малпало. Егитъёслэн дипломазы кык ӧнер пусъемын луоз: воспитатель но удмурт кыл, литература тодметъёсъя дышетӥсь. Кин вылысен кутскиз удмурт литература? Та туж капчи юан Глазкар пединститутысь удмурт кыл но литература, англи кыл группаын дышетскись нылъёслы. Чапак та нуналъёсы соос литературая экзамензэс сётӥзы. Куинь отметказы одӥгзылэн но ӧвӧл. Ми сое дышетӥм ни вал бен, всё. Ортчим. Туннэ тань кӧня визьнод люкам, соосты ваньзэ сётыны, вераны лыктӥм. Удмурт кыл но литература, англи кыл — та группаез Глазкарысь пединститутын кӧня ке ар ӵоже люкало. Егитъёс мылысь-кыдысь вуо. Альбина Никанорова татын тодон-валан люкан понна мукет дышетсконниез куштӥз. Мон вообще техникуме поступить кари вал, техникум на строителя. Дышетски одӥг ар, собере мон малпай, ну малы, мон ведь нылмурт, малы мон строитель-а, мар-а мыно. Собере тодӥ то, что татын, милям класс пединститутын, сыӵе профессия вань, сыӵе специальность. Вот лыктӥ, экзаменме сётӥ и пыри, и туж данъяськисько то, что татын мон дышетскисько. Табере та нылъёс вӧзын тодон-валан люкалозы на та дыре нылпи садъёслы туж кулэ луись ӧнерчиос, удмурт кылэз тодӥсь воспитательёс. Вопрос об открытии профиля дошкольное образование и удмуртский язык, он постоянно витал в нашей среде. Не скрою, что на учёном совете сложно принимался этот вопрос. И, конечно, это что-то, ну, кажется что-то новым, хочется, наверное, оставаться на тех профилях, которые уже привыкли мы проводить. Но здесь, слава богу, победил разум, победил разум, и я уверена, что у нас всё получится и набор состоится. Глазкарысь пединститут улонлэн куронэзъя ужа шуимы ке, ум янгышалэ. Ог вакытэ татын вылӥ образование сётӥзы покчи классъёсын удмурт дышетӥсьёслы. Бӧрысь потӥзы удмурт но кунсьӧр кылъёслы. Нош табере тани выль ӧнер. Таиз милям луоз дошкольной но удмурт. Озьы ик двухпрофильной бакалавриат. Соос быгатозы удмурт кыллы дышетыны укмысэтӥ классозь, нылпи садъёсын ужаны. Выль группае 10 егитъёсты кутозы. Но пединститутын пусъё: кулэяськон бадӟымгес луиз ке, дышетскисьёслэсь лыдзэс будэтозы. Нош со озьы ик луыны кулэ. Уго та ӧнеръя вылӥ образование сётӥсь вуз пединститут гинэ. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Физкультураен но спортэн эшъяськись гурт пиналъёслэсь лыдзэс 10 процентлы йылэтоно. Сыӵе ужпум пуктэ Удмуртия таиз арлы. Со улсын гуртъёсысь школаосын 25 спортзалъёс тупатъямын-выльдэмын, 25 выль спорт клубъёс усьтэмын луозы. Чаклам ужъёсты быдэстыны элькун бюджетысь 8 миллион манет коньдон висъямын луоз. Софинансирование амалъя 13 миллион манет ватсаськоз федерал бюджетысь. Школьникъёслы спортэн вырыны луонлыкъёс кылдытон нимысьтыз чаклам радлыкъя нуиське. Дышетонэз азинтонъя федерал программа улсын берло куинь ар ӵоже 170 пала спортзалъёс тупатъямын-выльдэмын, 70 пала спорт клубъёс кылдытэмын, 30 стадионъёс, спорт площадкаос лэсьтэмын. Туэ соос борды эшшо выль объектъёс ватсаськозы на. Озьы ар ӵоже спортэн эшъяськисьёслэн лыдзы шӧдскымон йылыны кулэ. «Адӟон пус». Озьы нимаське Юрий Лобановлэн ужъёсыныз усьтӥськем выставка. Адӟытон радъямын «Удмуртия» книга поттоннилэн галереяяз. Кучеран Юрилэн верамезъя, суредъёсыз пыр со тыршиз лулпушсэ усьтыны, туж пыдлось малпанъёссэ кыре поттыны, огшоры гожъёс пыр улон философизэ возьматыны. Гердъёс, эру карон, воршуд, лобон. Кучеран Юри котькуд ужез тунсыко нимамын. Со вискын ик эрик сётэ кадь учкисьлы аслаз шӧдонъёсыз пыр суредлы ним сётыны. Озьы котькудӥз быгатоз метафора амалэн гожтэм ужъёсысь аслэсьтыз адӟон пуссэ лыдӟыны. Та суредъёс лэсьтэмын шуак-дуак амалэн. Кызьы со шуак-дуак, сюлэм пыртӥ, шуод-а мар-а, сюлэм пыртӥ дасяса поттэм кужымен, энергиен. Мон шумпотӥсько, тӥни та суредасьёслы, эшъёслы кельше вал, кызьы но, мон татысь лушкем малпанъёсме пушкысьтым поттӥ. Лушкем, шырголик кариськи лулыным но, мугорыным но. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.